Minutsit 30 kingulliit aallartittussanngorput, sungaartunik kiatillit GSS Nuumminngaanneersup aamma Norsaq HC-p unammineranni minutsit 30 kingulliit erniinnaq aallartissapput. Aajukua Norsaq HC-minngaanneersut muminnermi GSS 25-aqaaq, Norsaq HC sisamaraartoq. Unammersuarnerit ingerlanneqarneranni suli målit 50-it anguneqarnikuunngimmata taamatut ingerlaannassaguni GSS-ip målit 50-it angusinnaalluarpai. Isersimaqqaartartut arlallit isersimatillugit minutsit 30 kingulliit aallartittussanngorpaat, kisianni ilimanarpoq taarseraangaatsiarlutik minutsit 30 kingulliit GSS-ermiut aamma atorumaaraat. Silataani Najaaja iseqqissimavoq. Najaaj isaatitsingaatsiartarpoq. Lykke Frank Hansen. Isertitami sisamassaa isertillugu. GSS 26-aartippaa. Lykke Frank Hansen, isertitami sisamassaa. Norsaq HC maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Juanita Fleischer misiliigaluarpoq. Målimiittumut Lina Christoffersenimut ajornartorsiutaanngitsoq. Najaaja. Najaaja. Annikikkaluamilluunniit putumik takusaqaraangami taamatut arpatsilluni atorluartarpaa. GSS 27-aartillugu isertitsisuuvoq nummer 2, Najaaja Nyberg, isertitami sisamassaa. Uani unamminermi aqutsisuupput Malik Frederiksen aamma Malik Mikaelsen. Ippassaq unamminermi immikkoortup aappaani Najaajap arsakasik isertinnaveeramik, isertinnaveeraluaramik. Massakkut immaqa taamaannavianngilaq. Norsaq HC maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Arnannguaq Egede titarnerup killinganut tunniussillualaavikkaluarpoq. Mona Lise Rafaelsenimut. Aamma. Najaaja. Tallimassaanik isertitsivoq. GSS 28. Fire siuartillugu. Dommeri sigganngimmat. Dommeri siggassisoralugu utaqqiinnaraluaramikku. Lykke Frank Hansen tikinneqannginnami aamma atorluarlugu. Qummungaatsiaq pisseriarluni isertitattussimassaa isertippaa. Minutsit sisamaanngitsulluunniit ingerlareernerani målit sisamat GSS-ip isertereerpai. Massakkullu tassa 29-raarluni. Taamatut ingerlaannassagunik 50 angusinnaakuttoorpoq. Juanita Fleischer appakaanniartoq assersorneqarmat Norsaq HC frikastertinneqarluni maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Alluarsaarpallaarpoq Arnannguaq Egede. Najaajalujaasii tappika. Oqilallunilu assut. qasujaappoq. Aassaanerani aamma Najaaja immaqa qasujaallisaatitut Nuup arnartaani isikkami arsaqataasarpoq. Aamma GM-eqataasarpoq, GM-eqataagaangamili tamatigut aamma isaatitsillualaartarpoq. Sukkuluugami. Minutsit tallimat ingerlareersut Norsaq HC periarfissarsiorpoq. Nu. Strafferlutik isertitseriartussanngorput. Irina Petrussen isertitseriarnialersoq. Ane Maria. Ane Maria Nielsenip sakattarmagu. Takannalu Irina Petrussen nammineerluni strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Iluatsillugulumi. Sakkortunngitsunnguamik arsaq isertippaa. Norsaq HC tallimanngortillugu isertitsisuuvoq nummer 8, Irina Petrussen, isertitami aappassaaq. Arlaannik tunioraannissaminnik isumaqatigiippaluupput GSS-iminngaanneersut. Isuatungerpiaanut Julia Lynge Ezekiassenimut tunniullugu taannalu pingajussaa uani unamminermi isertitsivoq. GSS 31-rartillugu isertitsisuuvoq nummer 13, Julia Lynge Ezekiassen, isertitami pingajussaa. Norsaq HC maannamut tallimaraaginnaqqalluni. Uani qanoq iliorniassanerpa? Appakaatillattaalerput maannali Juanita Fleischer uani unamminermi. Aappassaa isertitsimmat Norsaq HC arfinileraarpoq. 23, Juanita Fleischer, isertitami aappassaa. Takanna GSS-imi systemimik aamma aallartitsiniarlutik isumaqatigiippaluupput. Lykke. Tamatumuuna assartilluni. Norsaq HC-p målianiittuata Miranda Brønderup asserlualaavikkaluaramiuk aatsaaginnaq. GSS-ermiut arlaannik tunioraannissaminnik isumaqatigeeqqipput. Systemit ukiup ingerlanerani sungiusarsimasatik taamaalillutik misilerarusaarpaat, tamatigullu Naja Lyberth aallartitseriartoqalernerani nalunaartuusarluni suna ingerlanneqalernersoq. Nivi Berthelsen uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. 6-32. Målinik 26-nik GSS siuaqqapput. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu. Mona Lise Rafaelsen tummaqqasimammat GSS frikastertinneqarpoq. Najaajap titarnermiittumik Nivi Berthelsenip tunniukkigaa iluatsinngimmat massakkut Norsakkermiut saassusseqqipput. Takanna Norsaq HC-minngaanneersoq ilaat nalagallarpoq. Arsarfiugataanut pilluni. GSS maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Ukiut arlalialuit matuma siorna GSS SAK-lu paarlakaajaattarlutik finalemi tarlutik pigamik ukiut kingulliit arfinigiunnguatsiarput GSS-ermiut nunatsinni pissartaasarput. Tassa massakkullu qularnaatsumik tassa ajugaasarput holdinut tamanut. Kisianni ilaanneeriarlutik byturnering ingerlanerani ukioq manna Nuummiunut ajorsangajattarput. Naja Lyberth sakkortulaavissukasimmik isertitsivoq. KNR2-mi isiginnaartut aamma tikilluaqquagut maani Inussivimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinitsinnut. Uani malinnaaffigisagut tassaapput GSS Nuumminngaanneersoq sungaartunik kiatillit aamma Norsaq HC tungujortunik kiatillit. Muminnermi GSS 25-aaqqalluni siuaqqavoq Norsaq HC tassani sisamaraaginnaqqasoq. Maannalu tassa GSS-ermiut 33-aarput. Norsaq HC arfinileraartoq. Ai. Lykke Frank Hansen. Allorallattaavoq Lykke. Alluarpallallattaavoq. Aap. Uku unammisut piareeriarpata ullumikkut unammissussat kingulliit tassaapput GSS aamma N-85 angutit unammineranni. Ai, Najaja aamma nammineersinnaagaluarpoq. Norsaq HC-minngaanneersoq Arnannguaq Egede minutsini marlunni anisinneqarpoq. Taamalu GSS maannakkut strafferluni isertitseriartussanngorpoq, takannalu Kiistaaq Abelsen muminnissarsioqqullugu strafferluni ataasiarluni isertitsereersoq maannakkut strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Tamatumuuna iluatsinngilaat. Miranda Brønderup assermagu. Takanna. Minutsit 12-ngajaat ingerlareerput. Una unammineq sioqqullugu pisut uterfigilaarutsigit pissanganaqisumik unammipput angutini Norsaq HC aamma Nuuk, tassanilu Norsaq HC ajugaavoq 22-aarluni, Nuuk 18-eraartoq. Lykke Frank Hansen aatsaannguaq isertitsivoq. Uani unamminermi isertitami arfernat isertillugu GSS 34-aartippaa. Pissaagutit unammersuarnerat eqqarsaatigalugu pissanganartumik inissikkiartorput. Norsaq HC finalimut anngunnissaminut suli periarfissaqarpoq. Ilimanarluarpoq GSS angutini finalimut anngukkumaartoq, kisianni kikkut finalimi unammiumaarneraat suli pissanganarpoq. Norsaq HC Nagdlunguarlu aqagu ualikkut unammisussaapput. Tassanilu Norsaq HC ajugaasinnaassagunni finale qanilleriarujussuartussaassallugu. Nivi Berthelsen uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Taamalu GSS 36-aartillugu. Uku unammisut nikingaqimmata tupinnanngitsumik unamminerup ingerlanerani team timeoutimik suli atuisoqanngilaq. Tassa apeqqutaaginnarunarpoq GSS qanoq ajugaatigisinnaanissaa uani unamminermi. Norsaq HC-minngaanneersut arsartui tamarmiuleqqipput. GSS-ermiut uku silataaniittut massakkut isersimasut. Nalinginnaasumik isersimaqqaartuuneq ajorput saassussinermi. Taamaakkaluartorli suli tassa isaatitsiuarsinnarput Pilunnguarsiin Holt Kairos isertitami pingajussaa isertillugu GSS 37-raartippaa. GSS 37-raartillugu isertitsisuuvoq nummer 6, Pilunnguarsiin Holt Kairos. Uku unammisut naammasseriarpata ullumikkut kingulliullutik unammissussat tassaapput N-85 Narsaminngaanneersoq aamma GSS Nuumminngaanneersoq. Angutini unammisussat. Norsaq HC-minngaanniit Anni Geisler Hub isertitsivoq. Taamaalilluni Norsaq HC arfineq-marloraarpoq. Sungiusaasuat Norsaq HC qungujulaaginnarpoq, iluatsinngitsooraluaraat una sukkasuumik saassusseriaraluarneq. Aammami. Arsamik nipputtoorulaarami assamminik tunniunniaruttorlugu. Ai. Nalinginnaasumik GSS saassussigaangami systemini ingerlatsiuaannartaraluarpoq. Kisianni uku arsartut. Systemilersorpallaarnatik ingerlapput. Isersimatinneqartut. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu ingerlasoqarsimammat GSS arsamik maannakkut tigusitinneqarpoq. Alluarpallaarpoq Pilunnguaq Stenholt Kairos. Tamatta, ui! GSS arsartumik paarlaaqqipput, André Andreasen isertinneqarpoq isuanut. André Andreasen Carlsen. Aap. Puigortoortarakku. Pilunnguaq nuannisavissorpoq Stenholt Kairos. Nalinginnaasumik taakani isuani inissisimasaraluarami massakkut qeqqani inissisimatitaalluni nuannisannguatsiarpoq. Taamaalilluni GSS 38-raarpoq. Norsaq HC arfineq-marloraaqqasoq. Suli måli 50-it GSS-ip angumerisinnaalluarpai. Tassa kontraqattaarsinnaagini minutsit 13. Ukioq manna pissartanngorniuttoqarnerani. 50 suli angineqanngillat, kisianni aamma tullinnguupput N-85 GSS-ilu angutini unammissapput. Imaassinnaavoq aamma taakku GSS angutini 50 angisinnaakutooraa. Oj. Pilunnguaq Stenholt Kairos. Oj. Minutsit aqqanillit sekundit 40 amigaataasut GSS-ermiut maannakkut arsamik ingerlatsipput. Qularnanngitsumik GSS isersimaqqaartorisartakkatik arsartoriinnarsimasuunik måli 50 angilerivissimassagaluarpaat. Aap. Uffertussaassapput. Norsaq HC-milu arsartuani nummer 2, Mona Lisa Rafaelsen, minutsini marlunni anisinneqarallarpoq. Takanna GSS-imi Kistaaq Abelsen piareersaqqippoq straffe. Iserteriassaaq. Tamatumuuna iluatsippaa. Takanna inuttaa nuannaartorujussuuvoq. Suu, iserpiarnermik ajorami. Unamminerni allani. Aamma Kistaaraallinni nuannissuaq massakkut taamatut periarfissinneqarluni. Ajst! Paneeraq Larsen. Isertitami sisamassaa isertillugu GSS 40-raartippaa. Arsaq asit ilumut ajalaalaaginnarlugu. Suli minutsit 10 sinnerlugit amigaataammata suli målit 50 takumerisinnaavaat. Aap. Kisianni taamaassappat sukkasuumik saassusseriaqattaarnerit akulikinnerusariaqassapput GSS-imut. Yes. Paneeraq Larsen, isertitami tallimassaa isertippaa. Uani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqaassuaqassappat Naja Lyberth ilimanartorujussuuvoq. Aappi. Ui. Ala. Minutsit qulingiluat sekundillu 30 amigaataasut. GSS-ermiut maannakkut arsamik ingerlatsipput. Tassa pissangasupilussuusungaana målit 50 angissaneraat. Aap. Ala. Muslimiinngikkaluarlunga alaartooqattaarpunga. Yes. Aani Kaasla Hook. Norsaq HC arfineq-pingasoriartillugu aappassaani isertitsivoq. Naqqorpallappoq. Højttalerikkut isertitsisut atii højttalerikkut nalunaarutigineqartaramik. Pilunnguaq Steenholdt Kaarus. Tassa naqqippallappaa Aani Kaasla Hook. Hookimik taamani. Hookimik. Taarpallakkamik. Tassa Kingiliaa ulluinnarsiutaannginnammaani nunatsinni taanersulaarpoq. Qaa. Pilunnguaq Arnannguaq Steenholdt uani unamminermi arfinilissaa isertitsimmat GSS 43-raarpoq. 50 anginissaanut arfineq-marluk, minutsit arfineq-pingasut suli. Norsaq HC-lu måliminiittuminik taarseeqqippoq. Suatuerpiaaniit Jukipa Danielsen misiliigaluarpoq. Paneeraq Larsen isertitami arfernat isertillugu GSS 44-raartippaa. Orninneqanngeriarami tassa arpannini atorluaannarlugu pissippoq. Pissangaatsiartarami aamma arsaq inissilluarlugu isertilluataavippaa. Minutsit arfineq-marluk suli amigaataammata suli mål 50 takunissaanut periarfissaqarpoq. Ja. Arnannguaq målmandimik pikkinaattoortitsilaarluni isertitseriakkani iluatsivippaa. Taamaalilluni GSS 45-raarpoq, minutsit arfinillit sekundillu 45 amigaataasut. Unamminerup naammassinissaanut. Arnannguaq aamma, ei. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq. Tunngitsoorami una namminneersiut akinnattoqqutigerpasippoq. Uani unamminermi siullermeerluni team time outertoqalerpoq. Inussivik ineqarpallaanngilaq ippassaq naleqqiullugu. Aamma uku unammisut naligiippallaannginnamik siumut ilimanaareerami qanoq unammineq una nikingaffiutigiumaarnersoq. Johannes Groth takanna arsartuminut oqaluppoq, immaqa tunioraateriaatsit arlaat ingerlanniarlugu arsartuni takanna oqaluuppai. Tassa Johannes Grothip sungiusaasut pikkorissukkasiugami qanorluunniit siuaqqatigigaluaraangamik suut assigiinngitsut misilaarneqassanersut eqqarsaammioriuaannartaramiuk, taamaattumik unammineq tamakkerlugu kimoorussiinnaavilluni ingerlasoqarnissaa anguniartarpaa qanorluunniit siuaqqatigigaluaraangamik. Aqutsillaqqittorujussuuvoq. Aamma tupinnanngitsumik nunanut allanut unammisartut arnat sungiusaasuanut ikiortaavoq. Taanna Amerikamiullu pissartanngorniunnissaannut angunniunnermi marsip naalernerani pisumi aqutsisuuvoq nuna tamakkerlugu sungiusaasoq Jakob Andreassen Danmarkimi første divisionimi Silkeborg Woldimi sungiusaasuugami unamminerit pingaarutillit aqqusaartussaallugit tassani peqataasinnaanngimmat Johannes Groth nunanut allanut unammisartunut marsimi aqutsisuuvoq. Tassa unammersuarnermi ulliulli marluk Johannes Groth Tunumi saperngilluni tikinnaveernikuugami. Ippassaq unnukkut angutit suli unammillutik aallartinngitsut tikissimalluni maanga iserpoq, assut annakkuummersimarpasilluni isikkua. Aap. Assut soorunami Nagdlunguamoornerini peqataarusussaq massaqigami. 50 ungasiluallattarlutik. Aap. Qanilliallattarput. Ai. Tunniuteriarnerlukkami Norsaq HC-miut. Takanna Kiistar Abelsen aqutsisunngortissimavaa GSS-imi saassussinermi. Ai. Minutsit sisamat sekundillu 40 amigaataasut. GSS-iminngaanniit Kiistar Abelsen misiliigaluarpoq. Soorluuna 50 ungasilluallaartut. Ungasilliartorput. Aap. Ilaatigut qanillisarlutik. Ja, qanillisarniarlutillu 50. Paneeraq Larsen isertitami arfineq-aappassaa isertillugu GSS 46-raartippaa. Minutsit sisamat amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Minutsit taakku ingerlaneranni GSS suli sisamaraarsinnaalluarpoq. Oj! Norsaq aamma målit qulit immaqa angisinnaassavaat. Aap, Juanita Fleischer, aap, pingajussaanik isertitsilluni Norsaq HC qulingiluaartippaa. qanillisittaraluarpai. Isertitami arfineq-aappassaa isertillugu. 47-raarput, minutsit pingasuinnanngortut unamminerup naammassinissaanut. Ai. Aajuna Arnannguaq siumut arpappoq. Ai! Periarfissangaatsiaq kisivimmi. Arnannguaq. Minutsit marluk sekundit 25 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Unammisaqattaarnerit aqagu sisamanngornermi nalunaaqutaq ataatsinut aallarteqqissapput. Siulliullutik unammissallutik Nuuk aamma Norsaq HC. Arnani, ilaa. Aap. Paneeraq Larsen uani unamminermi qulingiluassaa isertitsivoq. GSS 48-aartillugu. GSS 48-aartillugu isertitsisuuvoq nummer 5, Paneeraq Larsen, isertitami qulingiluassaa. Norsaq HC qanoq iliorniassanerpa minutsi ataaseq sekundillu 15 amigaataasut. Ai, ala. Elisa nuannarivissorpaat. Kiistaaq Abelsen arsaq tingiviusaannavillugu. Arsaq tigusimmat. Soorluuna 50-it angunngeqqalaaraq. Imaassinnaavoq kisianni Norsakkormiit qulit angigaat. Aap. Muminnissaq sioqqullugu sisamaraaginnaqqanikuugamik isertitatik marloriaatinngorpaat. Aap. Qa, 49 immaqa. 49. Aarimmi. Pilunnguaq Olsen uani unamminermi pingajussaa isertitsimmat. GSS 49-aarpoq. Norsaq HC qulingiluaraartoq. Taavalu uani unamminermi. Uani unamminermi arsarluarnerpaamik eqqaasoqartussanngorpoq. Kinaassanerpa? Immaqa Najaaja. Asuki. Nalinalaarpoq aamma. Kisianni aamma Paneeraq isertinneqarnermi kingorna ajunngivissumik arsarami toqqagaasunut toqqagaariaannaavoq. Angutit nunanut allanut unammisartut sungiusaasuata ikiortaa Inti Olsen takanna toqqaasuusoq tunniussissalluni piareersimavoq. Inti Olsen ukiut arlallit GSS-ip angutitaani sungiusaasuuvoq. Aamma nammineerluni Savalimmiut nunanut allanut unammisartuini peqataasarnikuuvoq. Maannalu Savalimmiuni najugaqaqqilernikuulluni. Sungiusaasut ingerlanini ingerlatiinnarpaat Savalimmiini. Kuultinnalernerarput aamma Savalimmiini. Suu. Najaaja. Tupinnanngilaq taamatut toqqarneqarmat. Najaaja pokaaleeqqanik taamaatinimma ulikkaarpoq. Aap. Qaaqqusileruni imerfissaqarpoq pokaaleeqqat. Tassalu Uku unammisut naammasseriarpata, pulli aallartileriarpata Inussivimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsineq nangikkumaarpoq, maanngaanniit nipangerallalaarpugut.